tale Phalaborwa. Loko ntsundzuka from the get-go where it started, nfonele recommenters. Recommenters, sorry to drag you into this if you're not into this, but Mara, you are here. So, nfonele Mtimbani me na hleketa ku endla show ePhalaborwa. I'm like, MTs ndzeni Mtimbani wa vanhu. Lwivari man recommenters. Nfonele recommenters. Eyo Rico, na ku endla event. Anisiti ku nga endla ku event that side. It was like, hey, mona, kuna la Mthunzi, recommenters. Kuna la Mthunzi, I think it could be a dope spot. Ku uta enda a show. Yeah, way. I'm like, okay, sharp. I'll come through. Ita analyze ndawele. Then I went that side. Loko nfika nkumaku vanhu lava endlaka va nga khoma ndhawu liya I vanhu va hale kaya. And nge mention mavita ya vona because those people are business people. So I don't want to drag them into all this shenanigans. So if I can vulavula na vona va byela iti a ku ri ya ringa ti 31 ta March. If I can va byela ku nikombela ku endla show iti 31. First show I vitanwa K-Nice and Hennessy with friends. Vakutala I'm sure maitiva because it was a big show. Ni endla ka show liya kusungula iva successful, right? Ni endla ka liya umbiri ya ti 16 ta June. That was my second show. Iva successful. Before that, Mtimbani iri wale Phalaborwa ne. Ikhale Mtimbani tshama Phalaborwa anistiku ina 20 years kumbe ina 30 years kumbe ina malemanga atshama Phalaborwa. Before then, anga sena tshama not even a single day. Ahlekete ku endle show. Ne? Anga tshama ahlekete ku endle show. Mina fika ni endla show iva successful. Asuvona ku eti show ta endleka la kaya eka Siraye. Swileswi nga swi endla swi va swi endleka. Then ni vuya ni poster after show la 16 no message post niku ya niku iti 31 ta August party ya Msava. Vari man Mtimbani I think I was taking nkarhi man. I think 2 weeks 3 weeks. I don't want to lie time frame ne. I don't want to lie time frame. I was taking nkarhi ku leha mara awu message post ya yeye aku message poster ya ti 31 ta August fakutala va yivoni niku party ya Msava ne. Ninga confirm venue ku ya yenda kwini is ila yenda hale Bush kumbe yenda Phalaborwa. Mara mina ni switiva ku ya yenda Mthunzi. Na vanhu already vela va swivoni ku ya yenda Mthunzi. The problem Mthunzi loko ni vulavula na vo a va byela ku kuna problem ya ku after show leya party ya Msava vanhu va tsakamisele ngopfu a wall ala Shoprite lava tivaka Mthunzi ikusuhi ni Shoprite ava complaina ku la Shoprite vanhu va tsakamisele ngopfu laya. Then management ya Shoprite ini problem, so I solve it issues tetelete because I wanted to go back to Mthunzi. Ani nge mention mavito mara kuna lava tirhaka Mthunzi lava hi vulavulaka na vo lava nga management ya le Mthunzi. So we knew we bringing the show back to Mthunzi, mara because of that ya issue le ya mtsakamiso liya kwini mtsakamisa ku chaka nini va ku hima nyana va rhanga va yi resolve issue ya le na vanhu va le Shoprite. I was like, okay, cool. Ita poster after va endle swesweleswo. Then Mtimbani humesa poster ya le Epic. Ni vuya ka demand wa le Mthunzi no okay, it's fine because we can't do 2 shows ePhalaborwa. It doesn't make sense. Phalaborwa ni ikulu mara ayikulu fika kokwalana. If I do my show it did 31 ta August I endla show ya yena it did 31 ta August, obvious if akuta attend 2000 avanhu it means 1000 vata ya ka show ya 1000 vata ta ka show ya me, and that way it divide inambara ya vanhu. And hi ku ya hi business menta vulavula nje munhu wa business if nifake 50,000 kumbe nifake 100,000 then nilangutela again maybe nkarhi wun'wana ya 50,000 maybe nkarhi wun'wana ni lava 1,500 ta vanhu. Loko se ku va ku ri na 2 show there's no way that money is gonna come back. There's no way, definitely there's no way that money is gonna come back. So I was like, okay, fine, but I nge yendli me 31. I'll take it back to a Bush. Mara ni reserve a date ya ti 16 ta December leyi namuntlha se hi lwela ka yona. Leyi namuntlha se hi lwela ka yona futhi a hi olwa hi ku vonlwisa leyi namuntlha va ndlwisa ka yona va ndlwisela ka yona.
ni vulava ka na Dimani hi heta va le Mthunzi ku hi ti 16 December ni ta ni ya hosta a show eMthunzi, right? Okay, fine. After show ya Mthimbani le ya 31 August eka Facebook afika a poster aku how about Mthimbani one man show, okay? Nisifona dideng man ni munhu okucabanga ni munhu wa matured, I can say that. Leswa swivulaka swo ku meni actor humble ni ku va humble swilo leswi ngo kulisiwa na swoho a swi swa ku swi kuma ndleleni. Then nimfonelaka Mthimbani ekse ni vona u poste ku ula ku hosta a show ya Mthimbani one man show in December. Ula ku yendla rina Demons aku ila ku yendla hi ti 21 lo ningisela la ka live ya ye anga hembanga ite ila ku yendla hi ti 21 ta December. Nuko okay is fine men ta teka ti 16 ta December ne aku utantekela vanhu loko u endla show ya we ti 16 because vanhu va ta va nga ri na mali loko ku ya fika eti 21. I was like, okay, so since man ni vulavuleni vanhu va le Mthunzi swa ku na hosta ko kwalani hi ti 16 we u la ku yendla kwini e show ya wena. This is what he said. He said, and then fully nika voice note liya ninga I poster. He said to me, anga sevana ndau because le Epic le a hoste ko e show. Evan lava le Epic va bone market because iye aya pfula endhawu liya. So angana ndau sweswinyana ya ku endla show ita confirm ku show iya yendla kwini. Ako iti varini. Iti 16 okay ya. Ako iti 16 December angana venue ti 16 kumbe ti 21 December ya greno angana venue ne nukume okay sharp ulaka yenda kwini ako angana venue iwala taranga a checka venue because Epic vamchachile. These are his words. Epic vamchachini because they saw a market, that's why ange yendi Epic nukume all right fine yendi surely rivambiri koma so me anamkhobola anesitisa kuveni leswi mi swi vulavulaka kumbe leswi swi vulavulaka I swi teka kwini. This is not what he's saying. I told him, I asked him, okay sharp, if u twa nga ri ya ku endla show kuna vanhu lava va endlaka a show yena is just fronting the show. Kuna vanhu lava mbekapaka with money yena is kuna vanhu lava mbekapaka va nga na mali. Nteme nta hosta Mthunzi sweswo leswi wa swi tiva swa maintain ta hosta Mthunzi ka phone call a ri le ka loudspeaker. Dzimba wa swi tiva, I can attest to that. Loko ni byela ku mehe ni ya hosta Mthunzi aka Mthunzi a nga ri sure leswaku i ta hosta kwini. Loko a vona ni poste e show leya le Mthunzi, that's when he came through a ni sendela voice note leyi a nga ni sendela yoho a ni byela ku ni deleta e poster because i la ku ya hosta Mthunzi. So let me be clear with you guys. This is what he did. In the morning loko mene heta ku posta e poster leya ka Facebook ni vula ku ya eMthunzi iti 16 December ePhalaborwa. Mthimbani teke phone a fonela en'wini wa le Mthunzi lava nga khoma le Mthunzi a va byela ku ye ila ku endla show eMthunzi because me ni ta ePhalaborwa ni ta endletela ti show a ni niki vanhu va locally a chance ya ku endla ti show ila mhaka yi nga suka kwalana. I got a call from that guy. Angembuli vito, like I said, and love ku vulavula mavita vanhu like a live because those people are business people, right? I got a call from that guy wale Mthunzi anbyela swa emona Mthimbani wa fonela inbyela mhaka so we awula ku va nyika chance uta teketela mali futhi mi swi twile ka voice note leya yena so ku ri me ni ta Phalaborwa ni ta teketela mali erimenta ni ta teketela mali mahostara ya le Phalaborwa a ni va nyiki chance. Ana mi nyika background story loko ndzi ni hlwela so ni la ku tala me ePhalaborwa how many shows leti ti endliwaka ePhalaborwa in a year. Lava tshamaka Phalaborwa va swi tiva how many shows leti endlekaka ePhalaborwa ti endliwaka ePhalaborwa. How many shows? Kuna Marula Festival. Vanhu lava endlaka Marula Festival a vanhu va le Phalaborwa. Vanhu lava va endlaka a show leya ya ti 28 September this this month. Yeah. This month vanhu lava endlaka ti show leti ta va ri ya Lifa promotion. Kuna vo Casper Nyovest no va advertise le show. Kuna vo Casper Nyovest, kuna vo man kuna vo man. Awuthile ayendlaka show leya a ya le Phalaborwa. Seme izako ni suke bush
ntanta endle show ePhalaborwa, and I happen to be a hip hop artist lweyi antivaka anistiswa ku nyatsa kumbe ntekele hansi kumbe kumbuka nga nchavi to ka tinga chavanani kumbe ku endlekala yini to get to that point ya ku veni a byela mehe swa ku ani delete e poster ya mehe ni nga host loko no hosta ni ta vona swin'wana. He said that inomo yehe loko a ni sendela a voice record liya a ni ri moveni ni pfula I was busy, that's why iri meni mendleni iri ni nomu ignore loko lava nga swi twa va swi twina ku mena mobile phone I was busy that day loko ni nga ri tsundzuka swa ka ni busy yini cause tshama vele hi le endleleni. A ku ka me loko a ni sendela voice note liya a sende voice note liya yi review once, loko a sende voice note liya a yi review once swi ngo ku ya hi yena a swi fanele swi twa hi mehe ni ri one ni vhela ni chava kumbe lava ntsutsuma kumbe a wu lava ni chava bra mehe ni vhela ni swi tshika I don't know ku plan ya we a ku ri yihi ya kona. Then loko ni vona swa ku didn't view once I was like ana vo Promed was like hey mona recorder didn't because I used to go demand la ku vula yini. Then la nga recorder voice note ya yehe after sweswo se ni mu recordela liya me ni nga mu recordela yo ya 7 minutes la ka voice note liya me ya 7 minutes. That's where I was addressing some of the issues ta ku fana na teleti ni vulavulaka hi to sweswi ku ve na kuna show ya Morula Festival, kuna show ya Lifa Promotion, kuna Makula ePhalaborwa, kuna spa ePhalaborwa. Even va spa leswo ko kwala Phalaborwa mshavaka ko vanhu va le Phalaborwa va swi tiva ni sure e va isa volava va ona ke spa xexe lexi a vanhu va le Phalaborwa mara va ta teka mali ePhalaborwa because they saw ku Phalaborwa kuna market a kuna spa. Loko va vona swa ku yena kuna spa va endla njhani va tise spa, loko fika va vona swa ku kuna Shoprite va endla njhani va tise Shoprite. Na me ni fike ni vona swa ku okay a kuna ti-event recommenters told me ku vanhu va la kaya va hungry for the events a kuna ti-event come through and I came through. Fika ni endla event ya me fika yi pasa so swi vanga jealousy sweswinyana because of that ene a yena R1 kuna va ri va mani va falawa va ri va Spider kumbe Spiderman kumbe mani wa ku kwala Phalaborwa kuna ni voice note na yehe va ni sendelini wa ku kwala a ni byela sweswi ku ve ni mehe ni suka bush ni ta hosta ku kwalani a va ha lavi ku ni vona ni ta hosta ku kwalani. I can post it, it's just that na swi vona ku it's not worth it va yisa lava vanhu va TV va vulavula leswi va nga vulavula swo hi mehe a ni va tivi munhu un'wana n'wana na they are entitled to their own opinions mara lava a ni va tivi so mara someone like Mtimbani is a brand loko a fika vulavula something like this in social media vanhu loko ni miyela I'm sure you guys mta teka leswi a vulaka swoho ku many tani so i ri menyoka men la ku sungula la i vulavule hi okay makati date ni ndlulile i vulavule hi studio na ku mastera swa ku i ri me ni mastera ka Rico ni recorda ka Rico hempo mewe swa ku e studio xa wena Rico mi share 75% i material ya we u ngo yi julukela a ni swi tivi me sweswo me na studio lexi ni ngo xava cash hi mali ya vanhu lava ni supportaka kambe studio lexa hi xaveri va swi tiva lava ni supportaka studio lexa hi xave I think last year loko hi dropa Timbuva a no yi xavisa album liya ya Timbuva ya xava e studio a se tshama not even a single day ni ya ka recommenters ni fika ni ku ni record a se tshama you can attest I'm live here that's why ni sorry recommenters bra me ku ni ku faka ka swilo leswi mara swiboha ni ku faka because bra we se ku fakile a ndzi na tshama ni Phalaborwa me ni fika ni ku ni la ku recorder. Don't lie my dog man nte Phalaborwa nta record studio xa recommenters u one ti shares we album me la hleka yo ya pressure yi humile iri master way yi recommenters hey bro album ya me yi master way Kaizer Beats album ya me master way Kaizer Beats hinkwayo Recommenters is my boy. The beats leti tinga endla Recommenters I think is 3 on that EP. Ansina tshama ni kombele ti beat ka Recommenters ni nga mu hakeli. If me ni hakela Recommenters I decide swa ku we anga ku niki mali leyi me ni nga mu hakela yo a problem ya mina.
Rico Mentors is doing business. Loko Rico aku beat ya ye, I'm just giving an example because nte anafaka Rico ka swilis. I'm just giving an example. If Rico a beat ya ye I 500 rand, mina makale 500 rand. So ku Rico studio leshe ogen le shavele we, ogen le Rico shavele man waka man nga mpuna, ningena kuime kukwalana. Ningena kuime kukwalana. I paid Rico. Mvutisi Rico from day one umenta sunukutira na Rico. Rico insendela ma beats, ni recorder. Logo nshavise ma album ame. Ask him, he will tell you. I always pay Rico Mentors. So logo Rico Mentors anga kwa akeli, ngena kukwalana. Unzela ka swa unsupporta hi studio. Nina studio me brame. Nina studio me. Leswi ngo shashi le ndlwini. So ninga suka la bush la nifama nte phalavurani kunte ku recorde na penga marala. Embili leyo nga na yo brame. Ai fambi kahle. Hi vulavula hele ya ku mastara ni ku yini Rico Mentors wa swi tiva mvutisi ta ku byela swa ku na mahakela loko ku ri sweswo o ku fihlela anga ku byeli swi lava wena ye mara me Rico Mentors na mahakela loko ni vani make njhani loko ni tirhise ti beat ta ye I ri me loko ni ta ePhalaborwa ni fika ni tshama ka va Rico Mentors I ni vulavulele na Rico Mentors swa ku va ni accommodate because ana ndhawu ku etlela brame ungamaki so nukutsembe blind ungamaki so first of all yeah nitsamile ka va Rico Mentors I don't know as how many days I think 3 days 4 days I'm not sure mara nitsamile ka va Rico Mentors reason why nitsame ka va Rico Mentors ni vutise Rico Mentors me as I'm saying we swilo swi vulavulaka ne asina ma facts wo ya live fuku bara urasa ne ni vutise Rico Mentors me look Rico akuna ti guest house ko kwala na nta buka loko hi market show nas stru makhwamanga afanga le masireni Rico Mentors ka me aswi boyinzini westa mali ni famba ni ya bukana ni ti guest house kuntu guest house ku chipa kwala ma 500 400 inshonta 300 ko kwala Phalaboro ebrame ben manga no makele 40,000 mese nokubyela ninga tsandzeke ku khipa 500 rand kumbe 600 rand ni hakele ndawo ke tlela gagashi no mahakela me brame ana ntirhi me imala ti gig futhi sweswo ndzi chava ku swivula antirhi me imala ti gig lo van buka nteke mali ya ni veketela ni buke ti artist vutsa lekere no mahakela lekere me se ni nga tsandzeka 500 rand ya ku ya buke ndawu ke tlela ungu byela me swa ku veni ni toka va Rico Mentors ni to etlela un accommodateile I should thank you for what futhi le ka kan'we le ka va Rico Mentors musile ani tlele ka kan'we me angotlele ka kan'we na me ungu unpfune yini I leswi ngo npfune xo vulavulo npfune yini loko ri ta live u va explainela kahle u va byela swa ku veni unpfune yini we studio leswi ngo upfune I studio xa wena Rico na mahakela I pay Rico me I pay Rico loko Rico nga uniki mali I issue ya wena Rico Mentors maka ya accommodation yele ntaka yo that's why loko Rico se ingena ka swiswin'wana swa ku veni anfanele nga mngenisi ka so mara because u fika la u vulavula leswi swa ku veni a swikona waswizisi u fika u vulavula leswi swa ka swikona ka ti live ta we Rico after show ya me sorry Rico kula leswi Rico nomnike 5,000 wa switiva Rico he can attest to that show ya me ya March nomnike 5,000 ningo mahakela wa switiva na ye nombyeni ku ni cancel Rico for everything that you have done for me se u rimene na tshama ka va Rico swa ku nipfuna ani kala ndawu ke tlela una accommodate vutsa Rico loko ku ri sweswa u Steve vutsa Rico ta ku byela nomnike mali Rico no mahakela loko ranga ku nikanga then problem wena Rico mara le ka va Rico Mentors le ka n'wina me wela u tshama kona u tiva ho renta ku kwalana a una kaya futhi kwala Phalaboro ho renta so swa ku to ku pfune me accommodation u pfune me accommodation man tshama ka va Rico Mentors ena swi nga bohi swa ku tshama ka va Rico Mentors because anta yi hakela I ri man shotise timali anga zanga aya ka social media aya vulavula hi swoho nombuke ka ti show ta me ni shotise timali ebrame first show ya me futhi I first show cause ikhale nendla ti show show ya me leyi nga duma a ku ri ya last of last year ethula mahashi Kennis one man show vanhu va la bush va swi tiva
Kenai's one man show ni ku buka wengwe ni ku hakele 6,000 ni nga ya ni le ka account ya mehe loko mi la proof ni ku hakele 6,000 we ungu una 12 years uri gaming me ni nga n'wana ntsanana uri ni fike tolo ne uri ni fike tolo me ni nga fika tolo ni ku hakele 6,000 we ni ku suse Phalaborwa utali ka me ethula mahashi u fika u dye swakudya swa me ka show we no ku hakela ni ta nendle show ya 2 ya ti 30 ta ya ku ri ti 30 ta March ne ya Good Friday hi leta ngome shotse timali hile hi tsale la hansi la mina hi vulavulini ke brame nta ku nyika 6,000 aku ilave 6,000 mind you itshama ePhalaborwa Mthimbani ekusuka eMthunzi uya ekusuka la Mthimbani na renta ka ko uye Mthunzi a stay kambe 3 minutes walk a stay 3 minutes ekusuka eMthunzi ekusuka ka futale ka vona ekusuka la renta ka ko a stay 15 minutes as ekusuka la eMthunzi answakila va 7,000 wato 7,000 brame 7,000 utsamuna hakela me 7,000 numbyeni ku mfo menta unika 6,000 loko swo famba kahle ka show ni nga tsika ni ku tatisele 1,000 yele na ti conversations phela me ni ku ni nga tsika ni ku tatisela 1,000 wa swizesi ana zanga ni ku tatisela swi nga famba nga diwi swilo swa mifambise swona ni swa ku tala ni swi hakela ka na me u tekele 6,000 yele brame a ku ri show ya ngani ya 2 en'wana wa tolweni lwe a ku nghena ke gaming se ku hakele ka 2 nita hi ti 16 ta December la se na sign free manje la na sign free se wangena sign free because surely area mena sign free right amitele ti artist loko lokucheka la ila n'wana va Benny Mayengani DJ Mumba Gagashi Lekere there's a lot of people abarika sholia numbyeni ke brame emali icon emali ana yona ngwenya mali hakele stage lexani xi hakele la futhi na ku tani ka mhaka leyi lava ngome nxave movha hi mali le Phalaborwa ni ta yi basisa ni yeleyo stage lexi a xi ri le ka show liya va ri mani sign free can attest to that umba va charge mali mune ngwenya ngi 20 something thousand hakele stage hakele yini hakele va Benny hakele va antirhi me nkarhi wolowo brame fana we wo renta vele wo renta a u bayizanga wo renta aleka ka vona futhi wo renta a nga tshamka ka vona va ri mani lwi numbyela ka me numbyela swa ke brame sign free ku endot wa vona mhaka leya ku veni budget ya hize ndlani le ka 100,000 ya show mhaka wa ikona a byela me ni nga ntwana ye sign free aka not a hi pumbi timali leti ene vele hi pumbile ni mfonela ka Mthimbani la a ya na mali ni kome ku nyika mali mo wa ku me ni roba timali ngi no robe 20,000 ni nyike 4.5 se ra u 3 ni kome mhlayele va ka yena ni nyike 6,000 hlayela ni kwala ni nyike 6,000 ni nyike 6,000 yin'wana mali mo 12,000 ni nyika 4,000 swi endla mali mo 20,500 we se unikwe 20,500 yin'wana longo ifike tolweni n'wana longo ifike tolweni se kote ku nyika wehe 20,500 rand n'wana longo meni n'wana u hlamela that boy wa Snake that boy wa Dzovora means ni kote ku hakela we brame antirhi ni fana we no hasila mengwe I'm hustling ene swi vava ngopfu loko hi hasila ni ri ku hasileni munhu a fika a nghena a vulavula leswi a lava ku vulavula ka swoho just to try to block me u ringeta ku ni bloka ka vanhu va le Phalaborwa phela u ringeta ku ni bloka ka vanhu va le Phalaborwa hi ku ya wena ku endla tano ri mani nge vuyi Phalaborwa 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 a hi le ka wena loko ri ho tshama futhi ho renta ko a hi le ka wena Phalaborwa ho renta ko o tshama ko n'wino ho renta ko mina I'm a South African citizen ne loko ni ri South African citizen so I can go anywhere la nilageka ko ni nga ya etsanini na endle show na ti rights ta ku ya hi South Africa n'wana nga tshama la ku tshama ko la South Africa antilo Zimbabwe phela me antilo Zimbabwe nga ta ndzi swa veni ya go back to bush
bush la kusuke Phalaborwa utala bush la is 1 hour. 1 hour lokuzama so go back to bush nginotshama eMozambique kumbe notshama eZimbabwe. Wawuni futhi azinophobia kumena wemachangane swing. Futhi nawo kuma swa kwala eMozambique futhi. Why fana ba so? Numchangana we. Lokabo uyendle mzulu kumbe uyendle mpedi seso sokuya go back to KwaZulu-Natal. You can't come here without endle ti show. Swatwala seso. Ntala. La va clear namuntlha. Ntaveni huma ka timhaka leti. Loko nrhandza wa nrhandza loko nga nrhandzi a wu nrhandzi ku hlaka beni vele mali ni nga ta rhandzi tiko. La ku taka timhaka leti. U ri ni calculate njhani? Ni calculate kahle brame yi hlayeleli. First show ya Kenais one man show nomnika 6,000. Lin'wana nomnika 6,000. Lin'wana nomnika 4.5. I mali muni? A hlayela kahle. Hlayeleleni kahle mta byela swa mali muni. Nkwate ngopfu pe. No, mali muni so man. 6 plus 6 12. 12,000 plus plus 4.5 imali mu hayi man uma 16 point something not 20 something thousand tanke brame unga calculate kokwalana calculate kahle inikwe malangani kwayo yin'wana lwangu efike etolweni avula me vaka ya antiri loko nende ti show tsuka ntiendla hi malamele ngo giga lo van buka ni fika le gigini nteka kumbe mali muni ni tekaka ni injecta va switiva va xama khombo ni va bukini va switiva va henisini va bukini na ku byela swa mali ta unika rin because ni va ni swa okay sharp ni ta giga rin teke mali la ni faka la anchis boy me a si tshama ni ku mali vatswari futhi nga zeka rin'wana nga ta vika sweswo kya mfana mina u ya fana ngwe se swi ya swa ku la u switirhisa njhani yes ni ntsongo vela me 16.5 thank you ni mnike 16.5 mina ku nghena ke egaming hi 3 ya ti show ta me u tshama endle show a nga si tshama endle show ton'wini bya yena nga si tshama ni buka nga si tshama buke artist o sungula ku endle show ya yena hi vari man Mthimbani one man show and futhi show liya ihlayile nirime ifakeka inani ifakeka ka loudspeaker ihlayile no kan ngam record na ti sorry when ngam recorda because ani siteka swa ku khuluma from brother to brother aku ka me anga na mali show liya ku endla nga mali yena uni vanhu lava nga ni mali va nga endla vo rhangisa ye because idumini va tele mos vela va swi endlaka sweswo va tele vanhu lava front ke ti show la handle la va front ti show ntala sweswi va ri menxave movha hi mali le Phalaborwa yafo na mkombise swin'wanyana swa ku ani swa ku ti mentality leyi mi teka kwini va ka he la mbalelele show sweswi la mbalelele show le ya me ya ti 16 ta na swa ku leswi unnecessary ne mara na swona because swi draga vito ra me mententa teke mali Phalaborwa na endle show nana xa phulu irini ka record leya iri u ta teka mali lani ta teka mali lani Phalaborwa la kaya lani na hina hi la ku achieve leswi nga achieve so no achieve yini me no achieve yini no achieve yini imovha phe that's why u jelazele phulu imovha lexi ni nga xava me xive xi fika xi va xi ku n'wana xi vona swa ku veni mfalwe after show i xa movha hi xo lexi u hlaka xo ngo u loko achieve leswi na mina nga achieve so 12 years in the game mina ku mina 5 years futhi 5 kumbe 4 years ana swi tivi na mina in the game u lo phikizana n'wana wa 4 years una 12 years u lo ku byela swa ku achieve leswi ni nga achieve so yingisela ni record ye kahle mtayitwa iri hi la ku achieve leswi we u nga achieve so munhu wa 12 years in the game anga sungule ku rapa 20 iri sungule 2012 karolo futhi andri ka grade ma I think andri ka grade 11 yeah because grade 12 ni 2013 andri ka grade 11 solo phikizana me etintanga ta we brame tintiyindlo tintanga ta we ti movha lavakulu va ku ringana na we a nga fani phikizana mina we va tshama lava tshamaka kolomo kumbe va tshama a nge compare ni vanhu mara no hlaya swa tintanga ta we brame evuton'wini ti achieve swilo swa ku tala swa ku wehe u nga fiki loko phikizana na mina we loko vona something xa ku veni i xi wrong me a wu fanele u ni fonela be the bigger person unkulu ka me phevhele a wu fanele u ni fonela he ntwana leswa swa ni bayizisa u swi endla njhani ni ku byele Grootman a hi endli so leswa so a hi endli so leswa so swi endliwa so na vuya ku kwalana na ku ta ndlhula ni nga ndlhuli kahle nteni vuya kahle na swi tsala na ku mbalela swo kahle sorry ku humese ti salary ta vanhu lava ni nga va hakela le ka phata misava leyi
mara ventisini beni noma hakela me bra men nga tirhi 40,000 futhi yon chipsela malele wa swi tiva beni yon chipsela futhi nomnika 40,000 cash lama sweet lamaningi noma hakela gagasha nomkombele favor me wa ku nga tirhi me wa 4 years in the game antirhi noma hakela gagasha 10,000 yiri mali malele 50 leke ro mnike 10,000 imali moyele 60 lamkomba swin'wanyana 60 stage ni ri mali wa swi tiva Seinfeld tsale nambara ya swa ku va nike mali mo va lava stage man think 20 something thousand man ku 20 network leyi fight by this loko mu men teke mali le phalaburo nta ni ya xa movha hey mali ko le ni nga teka yona ni vulavula na yehe sweswi ye a nga ni poster aku na ku xa pholo liya aku mfalo yetela phalaburo yo delete because vanhu va mkhuzini ya network ya bed na yivona mari velini vanhu va mkhuzini yo delete poster liya an poster aku mfalo yetela phalaburo atata endla show ataka mali a xa pholo infule matihlo va ri yini ndati palusha namuntlha velela la ku huma ka swilo leswi ni huma kahle ni basini nga ni chakisa brame wo ka mente 150 something thousand ane in ya na vulavula swa ke ni posting demand an poster a ku mfalo itata teka mali la phalabora a xa movha infule matihlo a swi veka anyway ku na motivator vanhu va fika munhu why for no treated the way musungula mchache vanhu lava nga le phalabora hinkwavo va nga lo ku xaviseni va hlongoli brame va hlongoli u lava yini ka me brame man shifta la brame yuri network u lava yini ka me nun'wana ntsanane brame ka we u right ko kwala ni mana we ntsongo ka we vele so wa fana ndwisa vanhu va le phalaburo hi vo va hlaya ka swa ku va poster futhi ni le ka poster va hlaya swa Kenise hi lava show Kenise lava show loko we una matimba u ta ni vonisa a ni swi tiswa ku ta ni vonisa u hlamusela yini ku ta ni vonisa power leyi u nga na yona vanhu lava u hlaka vongo u ni power hi vo musi lava hlaka va byela me swa ku veni Kenise zoka u ta endla show hi vo va ta byela me swa ku Kenise endla show element ta endla show vele ti 16 ta December a ku cinci nchumu 16 kumbe ti 15 ani sure 16 kumbe 15 ani sure date kahle because hala confirm a main artist itate phalaburo ita endle show as long as ku nga ri vanhu va le phalaburo va ngome a van love ku ri we ntata endle show me chacha va mrula festival very live angenda uNkulungophe brame uhlaya kahle uri na 12 years uri hume tinhlanga la ndzhaku la u lo phikizana na me hoyo ngoyi we a fane motivate me loko swin'wana u nga swi twisisa fane men vutisa we loko na swin'wana u nga swi twisisa fane vutisa me hoyo swa ku veni u hoya ite yini ndrope makhandlele iri mena mgega ka makhandlele iri yini iri ti king kuna king Munada kuna king Manmani u king we ay passing ra we mthimbani futhi awu mthimba wethembi swa u king ay loko no ku king futhi ndzeni u king mela ka makhandlele why swi vava we fama yingisela makhandlele ne mi byela swa ku hekwini lani ni nga vulavula hi mthimbani kona mtwari ndzala mantshama la n'we mi tiva ka ngoma leyi ni byeleni hekwini lani nga ti mthimbani kumbe ni nga ti thembi mehe ka ngoma leya
ungena kwini ka swilo swa me like wa nga focus ka swilo swa we na me ni focus ka swilo swa me jamara tlhisa ni nga teki nkarhi vele ni studio ni fika ni record nhlente ngoma la ni chela ka album ni ku ingoma we oh my dad you're not that big bro you're not that big man tsikani ku jela zelani majita loko hi vona un'wana munhu a humelela kumbe a endla progress I think the best thing that you can do is to say mfana what you're doing is great I like what you're doing ni pfuni hi swi endla u swi endle njhani na no kombe brame hi swi endla so na mina ha vutisa I always call was Sign Free Sign Free knows sorry now Sign Free ku faka vito ra wena I always call Sign Free when I want to ask something hi time swi so swi endliwa njhani na because I know Sign Free has been in a game for long hi time swi leswi so swi endliwa njhani na andzele mfo yendla so anle ka phone call na Philani I mention mhaka yin'wanyana ya ku mena yena Sign Free before ni endla ti show akena can I so tsundzuka mena wena Sign Free rile ese va ri kwini what kambe hotel lesha shesha hi ka show le Pitori Sign Free akubye ku slava usunguna ku host ti events Sign Free yon byela me so ni sunguna ku host ti events afana ku endla so that's what we should do even na sunguna ni fika ni swona ku swa tirha loko ke shop grand shop imani steka na swi endla ku va ri kwini Phalaburu ni fika ni swi endle Phalaburu swi spana loko wese u vona swa ku ni swi endlile Phalaburu swa spana you wanna come now and act like hi we u nga sungula u sungule rini ku endla ti show ngome na kupfalela u sungule ri ku endla ti show u sungule ku endla show hi show le ya le Epic le I show ya blackmailer vanhu lava va le mthunzi le I rin'we mi nyikana na hi xibushi mi nyikana na hi xibushi hina mi la ku hi nyika chance mi la ku tshamela ku hosta Kenais u sungule rini brame u tshama ya hosta rini mthunzi wehe u sungule rini we egosti u tshama ya hosta mthunzi na that's the question swa ku swin'wana I mbili ya ku loya brame I ri emadoda yani I ri la ka voice note mastwini misitwini sikahle futhi nga recorder inana leya I ri swi nga mana mena we hi nga host swa kahle hu lava me ava host van'wanyana swi nga mana mena we hi nga host kahle hu lava me ngwe aku host van'wanyana vana as long as nga hostanga mina as long as nga hostanga Kenais van'wana va right va ta host brame men nge chachi wena Phalaburu ne Phalaburu nina vanhu lava ni frustanaka since way na vanhu lava ni frustanaka va ni supportaka vanhu lava loko va ku zwakala bramina u ta endla show I'll come to Phalaburu and ta endla show if we una power you feel like you have power if utwa nga ro ta stopa ringeta ku stopa if ku ta 10 vanhu ka show ya me is fine tata 10 avo if ku ta 20 is fine 20 avo va tata mara me nta yendle show it is 16 unless lava le mthunzi vanhu bye swin'wanyana because vele bse drama le wo khose drama njani necessary nkulu brame nkulu ngopfu afana ubyela meho swa ke entwana leswa so a hi swi endli so leswa so a hi swi endli so hayi ku ni lwisa no respecta blind mfana ku respecta blind stele unga swi endletela u drope na ngoma la Spotlight ni sitwini ku okay sharp la ngari ku vuliwa mela loko dropa Spotlight ni sitwini ku ngari ku vuliwa mela on your birthday no poster no happy birthday brami nhle no text ka WhatsApp marume no actor me nhle no text ka WhatsApp we no happy birthday brami enjoy your day ni swi vona swa ku leswi swa tingoma ko swi swa inana nchi kumkarhi n'wa hotela vele juice masha ku zone bele voice note ya ku tani wa pheso won chavisela it threats one threatena me loko ani yendli nta swivona swa ku ta endleka yini it threats mus one threatena sweswo why fana threatena hi maka event ebrame va chavi va suka va endle ti show va Thembisa le ku ni vanhu lava nga bebliwe Thembisa va tshamaka ko they are born and raised in Thembisa why va nga complain swa ku va chavi va endle ti show Thembisa brame nga kwateli me do your thing I'll do my thing if utwa nga ku veni me
somehow na inconvenience n'wana bava n'wana madala ti endlela swi swa wehe na menta ti endlela swi swa mehe please huma ka mehe na menta huma ka wehe mani ukoloti mali leyi amena wa hetwana na yoho ni ku nikile swa ku ta famba ni posta uku varini uku meni tsematseme timali uhle 1000 ni ku nike 6000 o complain 1000 hoy brame monyana mfu swi ni bore ngopfu brame u ri meni actor humble emona meni bebeliwe so no va so vanhu lava ni tivaka va ta byela no va so me on actor humble me ano actor humble vela humble loko we ulwa ni vanhu hinkwavo ulwela va could be untinyimpi na va could be na scandal so stele ulwa ni vanhu hinkwavo vanhu lava wrong hinkweni wrong ni wrong queen me even suke ni te phalavura ni tata endle show huma ka me brame no kombela huma ka me ni ta huma ka wehe ni ta vulavula swilo swin'wana swa personal swa futa ni fanele nga swi vulavuli hayi n'wana marks so brame ni ku respecta blind futhi hayi ni ku respecta blind ni ku kombela kahle ka phone call u ri meni nyoka ni ku gemfo a hi endli joint event hi ri 2 yi huma ka so una power longo na yo vele ngo una power me na swi kota ku maketa show sweswo leswo vele na wa stiva everyone knows me na swi kota ku maketa show let's do a joint event uku awuna mali ku endle show phikiza sweswo na swo phikiza uku awuna mali ku nga hlenge mali na me hi endle show ya 1 sweswo ni proposile ni vona n'wana ngo do a joint event ni proposile ka yesweswo ni ka hi endle show aka nga na mali ena swi wrong wa n'wana mali brame aka nga na mali ku ni vanhu lava ava wo front show ku ni vanhu lava humesaka mali ku ni vanhu lava hakelaka vanhu a yena va hakelaka and show swa vanhu lava vela va nge pfumeli ene me vele u seze hi ku 5 so ya ja ikwalana okona mali mos na kombele bramene with all due respect anu koloti ngombo huma ka mehe phalavurwa aleka ka wena phalavurwa loko ri we vanhu va le phalavurwa so wa va fuma ha ni ta va vona me swa ku mpela wa va fuma we ni ta swi vona swa ku mpela wa va fuma loko ri we a va fuma vanhu va le phalavurwa ho tshama ko mina ni ta endla ti-show unless vanhu va le phalavurwa ku va ka voho va ku a hi ku lave nice ene swi na twa munhu ma ku a hi ku lava a ni endlanga nchumu xa wrong phela me no ta endla show if you wanna do a show la Bushbuck Ridge, come and do a show la Bushbuck Ridge. If you like show ka Malamulele, go and do a show ka Malamulele. And still entire ka Malamulele na endle event. Me. Nta etsa nini na endle event. A loko ka munhu etsa nini. Nta etsa nini na endle show. Nge fiki nivutisa could be na ndrabelele khulusi manjelani nikombela ku endle show so could be and for December ina 31 amasiku. 31 ya masiku lama nga na December. 1 from 1 until 31 ku busy December every day. Loko u rilele esiku leri ra 16 ke riteki. Loko ku rilele esiku leri ra 16 ho riteka nta teka rin'wana la ka December. Still ni nga yi endle show tlhela successful. If we ukwata sweswi kwatisa hi siku leri ra teka 16 ta endle 21 kumbe nendla hi 17 kumbe nendla hi 14. Simple. Honest to see some sweswi ni kwatelwa yini. Why fana ni kwatela? Man, ni citizen la South Africa, I repeat. Ni citizen la South Africa. Kun'wana la ka endla ka something. If munzuku no twanga ku la ni khomenyana e young 10k imani phalavurwa na pfule ndawa tikota. Ntote phalavurwa ntafuka ni pfule ndawa tikota. Ntote phalavurwa se ni nga tinta xavisa tikota phalavurwa because kuna vanhu va le phalavurwa lava van'wanyana va nga ni tikota va xavisa tikota. Phela that's basically what you're saying. Ku ani niki vanhu va le phalavurwa chance va xavisa tikota. Emakula I pfule shop la, n'wana pfule shop la, n'wana pfule shop le, n'wana pfule shop le. Habile mall, kuna Shoprite, kuna Pick n Pay, kuna YouSave. Munhu decide swa ku ya kwini. Munhu decide swa ku ya kwini. Do your show, I'll do my show. If vanhu va twanga
shit like I show can I support them I ain't getting yet 16 they will come at 16 if van valokutaka ka event away at 21 they will come to your show simple anta kuna apartheid ana apartheid ku vari xenophobic leswa swa kumchangana swa ku vanhu va South Africa va zonde vanhu va le handle ani munhu wa le handle meni ni pasi ra mera la South Africa la mundzuku lo no pfuka ni navele leswaku ni langute PHB ni ta pfule shop ni to te PHB ni ta pfule shop if mndwana ni twa nga ri ish ni 5 mana mali brame sweswo leswi ni nge mfihleli va ka ana mali me ni broke mara na hasila if ni hasla ni twa nga ri ish ni khome 3 tawa nyana why ni nga na pfule e Khawash le ka Mageva le enanini e Giyani ni to e Giyani ni fika ni pfule e Khawash se vanhu va le Giyani va fane va nhlongorisa va ku ungathi uta pfule e Khawash lani because kuni vanhu va la Giyani na vo va pfula ke ti Khawash oh madoda hayi ngayendli so brame ngayendli so because lu swi endlaka brame hi swona serious n'wansindi ma threats me unchavisela it's like that boy mfoni ba munhu me ni n'wana brame ni ba munhu me and that boy time aka n'wana nje u nga time aka n'wana ngopfuku ni ku vitana that boy me won't disrespect aphe urini brame is urini tribalist ne ka famba endle show ko le bush ikangani utala bush backridge we bakubuka la bush ikangani bakubuka la bush we utika kutala ngopfu la bush umchangani wa ka hena umchangana mina wa ka n'we imachangana mina wena umzulu me brame ani mswazi nimchangana phala ri lekaya na wena bush lekaya loko twanga u endla something la zwakala tata endla la loko endla something va ri ku Giyani famba endle Giyani loko endla something Joni famba endle Joni va Gagash musi ye ana va chachiwile Joni musi le Pitori leswi va hostetelaka le 17 ye kuni vanhu lava nga bebeliwe Pitori born and raised in Pretoria exibedhlele xa le Pitori musi va va cacile va Gagash va ku ya n'we mita endle tishow la Pitori wa va nga va hlongorisi u lava ku hlongorisa mehe swa ku yini ta endle show phala vuri hoy brame manyana na swiphinda ne ni kota ku huma ka swilo leswi brame man genis ka swilo swa wehe ti endlele music wa wehe loko endle ti show ta wehe ti endlele ti show ta wehe na me ti endlele ti show ta mehe va ri yini loko u twa nga ku na problem wa yi humeseli ka mehe nitsongo vhele ka wehe ntsongo huma ka mehe brame na me ni ta huma ka wena ni nge zi ya ni mchangana ni mtsongo hinkwaswo swa fana vakokwana me va le Mozambique brame swa fana n'wana ma nga kusongwa mina na problem na wena if u twa nga ri be a bigger person we lonkulu ka mina if you feel like me and you we can talk ana problem na swona won belela hi vulavula unbyela swa ku ntwana this and that hi vulavula if swa lunghiseka hi swi lunghisa if a swi lunghiseki then it's fine a hi kolota nchumu swa fana musi so if swa lunghiseka lani u ngomeni ku hoxisele koho won fonela number ra mina yo brame me a ni tshamela ku fonela we me ni tshamela ku fonela we if utwa na phinda futhi if utwa nga ku swa ha lunghiseka won fonela u byela ngweng sorry nu kandziye la na me ni ku sorry nu kandziye la loko ri ku na nga ku kandziya ko mara sweswi la no vulavula ntiyiso so if swa lunghiseka ni foneli ikhuluma if a swi lunghiseki is fine a swi tshiki mara me ni nge stopi ku ta ni ta endla show ku kwalani ni ta te phalavuro ni ta endle show hambi le hlolwa leyi loko u ta ni bloka kwala va ri kwini emthonzi ni ngo yi hlolwa na endle show ni ngo yi hlolwa na endle show ene vanhu va ta still swa fana we sign free wo mene nitamhlanganisa don't worry let's fix this me I'm cool brame imani Skanda bravo irid niritani
It won't get to that point. It won't get to that point, just bam and what. I'm not that person. I believe Kunaye is not that person. To we really love beef. And apply beef me, brame. And apply beef me. And apply beef. No vlavlanti so because it's only I alive. I vlavla me. And many brand, Kenais is a brand. You can have a lavan follower, Kenais wanga follow ki silence ubis. Namcha sabatazwa many ruin means in uni. Nishkumbasha in uni in this of Tayak. Or 1 mark so, brame. 1 mark so. And still shorter in Ngapsiela. To my leg, no coloti me. No coloti. So, 12 years, we give me no middle stars and sunny. So, slow, bro. Run is away. Do your business, I'll do my business. Messaging Gomata went on messaging Gomatame. If the show is still on, the show is still on. Let's go to Facebook and delete a poster. And for Marane, so one to do your delay. I won't vote. Or in delete the post. Go delete one way. Can I Facebook delete that poster? Emona. Abs jig so. You van vale palabura wa fonela me. Wage nice anga kuhlanyeli lwi. Come and do your thing here. Come and do your thing here. Van vale palabura labo ngowe waba owner way. Uni power and shakabo. Ivo labo ngo me anit intanta end. Send come no mesa kasusawe. If you wanna go live again. I repeat, I will never ever again talk about these things. Reason I'm live right now, I like address we spread dagan TV bramina and you still usus full of love. And you still usus full of love. And koloti, mena ukolotan mali, loko nuktemele mali, tababzela velevan. Nuktembiseswa ntaunike 6,000. Loko show you tala kwa successful. Ntakutsela asifamba nkahle sami nukunike 6,000 I distance akuwalk kusuka la urenta kako hayi kaka nwena buys la urenta kako emthunzi wowoka taking in 3 minutes ukwatele 6,000 hoy monyona ngweni now I'm out ngwanifaka so Loko salungiseka ngasilungisa loko salungiseka itsika